Wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Lé ulama tafsir bak ati'ullah ngon ati'ur rasul geuulang ati'u. Taatlah kalian kepada Allah, taatlah kalian kepada Rasul. Mandua na geukheun taatlah. Enti bak ulil amri hana lé geuulang. Wa ulil amri nyoe. Peue makna lhèe nyoe payah tataati. Allah taat secara mutlak. Itamong lam akai hana itamong, peue nyang Allah tham, peue nyang Allah yue, taat. Nabi meunan cit. Ilok lam ulèe hana ilok lam ulèe, mangat hana mangat, terpaksa atau tidak, wajib taat. Enti bak pemerintah nyan tidak wajib taat secara mutlak. Kiban huköm, la ta'ata li makhluk fi maksiatil khaliq. Hanjeuet tataat keu makhluk bak maksiat keu Allah. Nyang mana pemerintah wajib taat? Wajib. Pat asai ata yue hana maksiat. Meusé yue nyan ata hana maksiat taat. Beda kan? Taat keu pemerintah maksiat ngon taat bak maksiat pemerintah. Beda. Saban cit ngon lakoe. Keu lakoe na wajib taat? Wajib. Asai bèk maksiat. Keu lakoe maksiat? Wajib taat? Hana. Nah, nyoe ka hana beda. Lôn kubeda bak masalah lakoe, lôn kubeda bak masalah pemerintah. Jeuet? Lakoe maksiat, lakoe maksiat, lakoe hana seumayang. Ata yue lé lakoe, kon maksiat, wajib yue urot. Na wajib urot? Wajib. Sabab urot kon, tapi lakoe, lakoe maksiat. Nyang urot yue. Belom na hadis geupeugah, soe nyang urot lakoe hana yue pahala emas. Soe nyang urot lakoe ngon yue pahala perak. Na peureulèe meu? Urot lakoe. Lakoe meunan cit. Nyoe ka lheueh geuurot, nyan meunyoe geuyue bloe-bloe meu neukheun, atau ureueng nyan ulah habéh. Berarti inan bak lakoe ka beda. Lakoe taat, lakoe maksiat ngon bak maksiat lakoe. Contoh saboh teuk, ata yue lé lakoe, ata maksiat. Contoh, ikheun lé lakoe, "Hai mai, ka tagun bu siat anteuk cok uroe bu, lé Ramadan." Wajib taat? Hana. Pakon? Tagun bu cok uroe, pajoh bu gohlom jeuet buka, maksiat. Hanjeuet taat. Nyan lam peurumoh, meunyoe taat, kon taat nan jih. Taun. Ka. Lagèe nyan cit bak pemerintah. Pemerintah maksiat. Hana seumayang, tapi nyang yue kon maksiat. Wajib taat. Nyan Imam Qurtubi peugah, nanti na gurèe bak nyang jelaskan. Iyue tarayô meunyoe. Walaupun nyang yue pemerintah maksiat, tapi iyue kata orang. Teumasok na ulama nyang peugah, dong bak lampu mirah nyan wajib. Sabab nyan kon maksiat. Geutanyoe di Aceh, lé itu, na lampu mirah, i watèe na tulisan lom dilarang terobos. Ata ka na lampu, tapi beuna tulisan nyan lom. Bukon ukeue payah peuduek pistol rayeuk. Ya, jadi nyang yue teurayong wajib, kecuali mungkin na odor-odor segala macam. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih, Walid. Selanjutnya, hukum pajoh persen dari kegiatan lakèe sumbangan dan hukum menerima bantuan ganda. Peue hukum, Walid? Silakan. Nyan that hukuman mati. Pajoh persen bak sumbangan. Nyan pih peureulèe rincian. Sumbangan peue wakaf, peue yue mita sumbangan keu meuseujid, sumbangan keu peue, umum cit. Nyan pada nyang lé dua tu, keudua dan lain-lain. Ha. Kalau memang nyan sumbangan keu nama sedekah, lalu dia bekerja lah uroe-uroe malam dia mita sumbangan, nyan kan peureulèe transportasi, na janji untuk tabi lé geutanyoe, keu pihak panitia. Nyan kan pajoh pih ongkos usaha. Ateueh nama kon wakaf. Nyoe wakaf, nyoe kaya uweuek-uweuek. Sabab ka geuwakaf. Itu geuwakaf nyoe saboh sak semen teungku. Nyan, kiban cara tapajoh pih payah. Koh semen pèe lam babah tu. Sabab wakaf kembali lagi bunoe adalah benda yang kekal ni. Ka, saboh teuk bunoe peue? Ganda peue bunoe? Bantuan ganda. Nyang saboh hak droeneuh meunyoe na hak, kadang droeneuh fakir, kadang droeneuh miskin, memang berhak na teudata, berarti nyang saboh teuk nyan sama lagèe cue. Sabab kon hak, keucuali tuléh dua boh sapo, ka keudua boh. Nyoe meunyoe tuléh saboh cok ata keudua, nyan haram. Nyan pih hana teupeue, peue cok hana teupeue, pokok jih ganda. Peue nyang ganda hana teupeue sabab pertanyaan umum that. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih, Walid. Selanjutnya, Teungku, sebagaimana nyang tateupeue bahwa doa aneuk keu ureueng chik nyang ka almarhum langsung geuteurimong. Namun bagaimana hukumnya apabila doa aneuk keu ureueng chik nyang ka almarhum, tapi si aneuk nyan bermaksiat, sembahyang tinggai, mabuk dan lain sebagainya, tapi selalu menyediakan watée untuk geukirém doa keu ureueng chik, apakah doa itu diterima atau tidak? Ya. Dalam Syarah Jauharatut Tauhid karya Imam As-Sawi, Syekh Sawi na geukarang cit dan le syarah kitab nyan. Geupeugah teuk, teumasok na lom geunukil lé Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani lam Fathul Bari, teurimong doa nyan dua boh. Na geuteurimong doa sebagai doa, sehingga ban geuteurimong meurupa pahala ureueng meudoa. Nyang keudua, geuteurimong doa asoe doa nyan. Keu ya Allah, geupeuamphon ureueng chik lôn. Asoe doa nyan geuteurimong, geupeuamphon. Nyan nyang keudua. Ka, peugah lé Syekh Ibnu Hajar lam kitab Fathul Bari bunoe, halaman keudua lôn. Bila imeudoa geuteurimong, peugah. Arti jih peutama lé sebagai doa pih geuteurimong, sah doa, sép syarat. Ha? Nyan ka geuteurimong sebagai doa. Óh lheueh geuteurimong saboh, geuteurimong asoe doa, geupeuamphon. Nyan berarti keu ureueng lam kubu geupeuamphon, karena geuteurimong ureueng meudoa meurumpok pahala meudoa. Tapi bila hana geuteurimong, meukeudua jih kubu. Hana sah jih. Nyan lagèe seumayang bunoe jih. Sah, tapi hana geuteurimong. Keu ka jeuet kubu? Hana trok. Nyan berarti dia cuma dapat pahala meminta doa kepada orang tuanya, tapi doa yang dilakèe nyan hana makbul, hana geupeuamphon. Saban lagèe doa-doa itu nyan nanti. Ya Allah, mudah rezeki. Hana geuteurimong peue nyang tanyoe lakèe, hana mudah-mudah tu. Ya, asoe doa nyan hana geuteurimong. Walaupun kita sudah punya pahala beribadat melalui doa. Sebab doa nyan hakikatnya ibadat. Doa mukhul ibadat. Doa utak ibadat. Ya, nyang meunan doa nyan na dua macam. Yang ditanyakan, meunyoe meudoa keu ureueng chik, jih maksiet. Si maksiet, sép susah geumakbulkan amal meunyoe hana tobat. Ban hana makbul adak pih sah doa nyan sép syarat rukun yang dituntut syarak, berarti dia tidak makbul doanya, peue nyang ilakèe keu ureueng chik hana trok. Ya Allah, geupeuamphon, hana geupeuamphon, hana terima. Apalagi dia tidak salat. Ya, karena pondasi amal termasuk salat. Lôn kira lôn taubat ilèe dari dosa-dosa, lalu bantulah orang tuamu dengan doa dan yang lainnya. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih, Walid. Selanjutnya, apa hukum scroll TikTok uroe malam sampai tuwoe keu lakoe? Jamaah. Ka deungoe nyoe? Meuseu lôn pakat kheun lagu seulaweuet, teuntèe ikot. Ramé-ramé jih. Ya habibi, habibi, tabibi. Habibi anta qasdi wa muradi. Ya habibi, habibi, tabibi. Habibi anta qasdi wa muradi. Anta kasyamsi wal qamari fi karamin. Anta kasyamsi wal qamari fi syarafin. Ya habibi, ya habibi, tabibi. Habibi anta qasdi wa muradi. Lom. Anta kanuri fauqan nuri. Anta misbahun fi dhulami. Anta kanuri fauqan nuri. Anta misbahun fi dhulami. مثل حسنك يا حبيبي ما رأينا قط يا سيدي، يا حبيبي، يا حبيبي طبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. Ka jeuet nyan ilée, ha? Bak takaratu. Scroll peue? TikTok. Sampai tuwoe keu lakoe. Hana mungken scroll TikTok, neubeuet Quran sampai tuwoe keu lakoe desya cit. Karena tabunoe lam. Peurumoh punya kewajiban kepada suami. Maka kalau kewajiban-kewajiban itu terhambat walaupun dengan ibadah lain yang sunat. Yang sunat tapi, beutôi seumayang. Gara-gara seumayang wajéb, hana meurumpok sidroe lakoe nyan. Hana meurumpok sebab seumayang wajéb. Sampai geupeugah lam kitab Majmu', lakoe boleh memerintahkan kepada istri untuk tidak berlama-lama salat fardu. Kiban galak. Salat fardu. Subhana rabbiyal a'la sigoe kheun mantong baik. Sebab nyan sunat. Ya sami Allah liman hamidah lebih tetap tu. Na hak bak lakoe. Apalagi TikTok. Oleh na lom, jak gumbar aurat bak TikTok lagée bunoe awai mula. Lakoe terabaikan. Nyan kecuali di waktu senggang kadang pun. Tapi ada nama bak TikTok hal-hal yang na faedah. Bék peuleumah aurat dan yang meudesya. Kira itu jawaban singkat ini. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Walid. Untuk pertanyaan terakhir, mohon penjelasan daripada Walid niat jamak sembahyang, baik jamak takdim ataupun jamak takhir. Jamak takdim walaupun dan jamak takhir. Seumayang nyang jeuet jamak luhô, asa, nyan saboh pakèt. Maghrib, isya, nyan saboh pakèt. Bak luhô asa, asa keu luhô, luhô keu asa. Jamak artinya peusapat. Jamak nyan rot saban lagée, meu'ah cakap, lagée jimak, sapat cit. Meubaréh ka beda. Ja ngon ji. Nyak untuk bayang kiban lé jamak itu peusapat. Cok seumayang nyang satu peusapat bak watée nyang laén, meunyoe tamé ukeue, meuka teulat, nyan geukheun takhir. Nyoe tapeusurok likot, nyan geukheun takdim. Hanya bak dua boh pakèt nyan. Maghrib isya, isya maghrib, luhô asa, asa luhô. Hana istilah tajamak suboh luhô. Nyan laén pakèt. Atau luhô ngon nyang laén lom, luhô ngon isya nyan hana jeuet. Ya, bék na reuncana untuk jamak luhô bak uroe raya haji ju peudeh hanjeuet. Ha? Ka, kiban cara taniet. Tapasang ju bak pakèt phon, luhô ngon asa. Sengaja lôn jamak boh phon. Takhir. Luhô mé bak, meunyoe lagée nyan keujadian, berarti keu luhô ka hana seumayang. Hana lam itu bak jalan. Ya, bak jalan, luhô lewat. Ka ibang bunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luhô. Nyan keuwajiban bak tanyoe sigohlom asa lam luhô beuna niet. Nyoe luhô lôn jamak bak asa. Meunan mantong, nyoe ka lôn diskon cit, panyang-panyang that. Luhô lôn jamak bak asa. Keupeue sampai taniet? Supaya kita tidak dianggap meninggalkan salat. Meuhan malaikat ka geumat peuleupen meunoe. Meunan ibang geumat, hana peuleueh-peuleueh ya. Ka ibang asa, hana seumayang, tuléh ju. Luhô hana seumayang. Tapi meunan taniet jamak bak asa, geupeuduek ju peuleupen. Oh, jamak rupanya. Hana geutuléh, maka bèk taniet. Nah. Enteuk ka asa, rot tarém moto. Ka ibang asa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka ibang asa. Luhô taseumayang ilèe. Leubeh göt lagèe nyan, malah na nyang wajéb. Ka tuwoe lôn peue bak jamak takdim bak takhir, tertib na nyang wajéb, na nyang sunat. Kiban dah gurèe? Wajéb, ha. jamak nyoe takhir nyoe, berarti nyan sunat. Sunat taseumayang luhô ilée, lheueh nyan berarti tabalek jeuet. Sebab sunat. Oh, lôn seumayang asa ilée. Po watée, teuk asa, teuk luhô. Nyan jamak. Cara niet, nyoe meunyoe taseumayang asa phon. Sengaja lôn seumayang na asa lé, pakai tanyong lom. Hana, jamak mantong. Ha. Atau tatamah ibu tu kasar, tiga buet. Kasar peuet. Nyang peuet-peuet jeuet keu dua. Nyang peuet-peuet jeuet keu dua. Sengaja lôn seumayang peureulée asa dua rakaat. Lôn jamak. Meunoe yue takheun, lôn jamak luhô keunoe. Bék takhé-takhé teuka buet. Lôn jamak luhô keunoe. Ka beres. Karena maksud niat itu, tujuan kita apa? Kan? Ha. Allahu Akbar itu, dua rakaat salim. Ha. Lalu, salatlah duhur. Lagée nyan lom, sengaja lôn seumayang fardu duhur dua rakaat kasar. Na takheun kasar, latih. Jih, kujamak keunoe. Apa dah? Sabab keunoe nyan teupeu dia nyan kasar. Arti jih nyan na latih ka jih takhir takdim nyan hana that wajéb nyan. Arti jih nyoe lôn peumudah supaya tanyoe bék takhir takdim meuhai tamong-tamong tu. Allah. Nah, kena? Nyan gara-gara gobnyan hana muphom tu lagi. Meunyoe ka muphom lagée nyan, hana susah lé. Nah. Ka salim, ka selesai. Meunyoe teukeudi bak Maghrib, Isya lagée nyan. Ha, nyan contoh takhir. Takdim, ha, nyan wajéb taseumayang po watée lé. Berarti meunyoe taseumayang asa bak luhô, seumayang luhô ilée. Nyan jeuet ka lupa. Bak luhô lagée bunoe lah. Sengaja seumayang peureulée luhô dua rakaat kasar, asa lôn mé keunoe. Atau lôn jamak keunoe. Enteuk seumayang asa, sengaja seumayang asa dua rakaat kasar. Takheun sigoe teuk jeuet cit. Ha? Jih lôn mé keunoe bak luhô. Jeuet cit. Supaya nyan leubeh leungkap saboh pakèt. Kira lôn sang secara pintas singkat-singkat lagée nyan. Meunyoe praktek enteuk bak gurée lôn teuh majelis-majelis ilmu. Ya. Sang ka, ya kasar keuneuk lom, ka selesai ka. Ya, mudah-mudahan malam nyoe, walaupun singkat, kira lôn beuna faedah, terutama bagi ulôn sendiri, juga bagi umi ayah sekalian. Lakée meu'ah salah malah silap-silap penyampaian, mungkin karena lôn tuan pih lelah beutôi dalam perjalanan, kemudian istirahat. Sebab ilôn nyoe payah lôn doa beliau. Ka rab 20 thon hai tem deungoe. Kadang ka tu'oh na doa droeneuh nyoe untuk deungoe. Beutôi jih han jeuet peugah peunyakét bak gob. Cuma karena na tu'oh na aulia Allah lam kawan nyoe. Malam na ureueng trok jeuem-jeuem tih piah tih tu kadang nyoe tajeuet doa. Ha, neumeudoa siat beuteungeut lom keudeh malam. Tuhan ka lagée ureueng seupôt. Semoga penyampaian lôn tuan bisa diambil intisari dan kesimpulan masing-masing. Jinoe tabrak jaroe tameudoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hawwil halana ya Allah ila ahsani hal, wa ya kathiran nawal, wa ya khaliqa jami'il af'al, waffiqna li niyatil khairi fi jami'il aqwali wal ahwal. Ya Allah, kehadiran kamoe malam nyoe, ya Allah, sebenarnya kamoe mencintai Nabi. Selama nyoe kamoe menghayal wajah Nabi. Selama nyoe kamoe hanya tahu dan kenal nama Nabi, tetapi kamoe gohlom kenal bagaimana wajahnya yang sebenarnya. Ya Allah, jika kami tidak bertemu dengannya di akhirat, sungguh kamoe rugoe selama-lama. Ya Allah, selama nyoe kamoe gohlom mampu mengikuti jejak-jejaknya sepenuhnya. Gohlom mampu kamoe tiru akhlaknya dengan sempurna. Maka bantu kami, ya Allah. Maka tolonglah kami, ya Allah, sehingga kamoe bersama dengannya di surga. Ya Allah, Ampuni dosa-dosa kamoe seulama nyoe. Dosa uroe, dosa malam, dosa ubit, dosa raya, dosa lahé, dosa batén. Dosa nyang kamoe lakukan, ya Allah, rayeuk. Tapi kasih sayang Droeneuh leubeh rayeuk. Dosa nyang ka kamoe lakukan, kamoe ka abéh kamoe lupakan. Tapi Droeneuh mantong teuingat. Bahkan ka teucatat. Dan catatan itu akan kami lihat nanti di padang mahsyar. Ya Allah, bila kamoe hana neuampuni, bila kamoe hana neusayang, sungguh kamoe rugoe seulama-lama. Ya Allah, rahmat dan nikmat Droeneuh tiep saat neupeutrön. Tapi dosa-dosa kamoe tiep saat neuangkat dan neucatat. Ampuni, ya Allah. Ampuni dosa dua orang tua kami. Ureueng syik kamoe nyang mantong umu neubri, ya Allah, ureueng syik kamoe nyan inayah, hidayah, taufik dalam taat dan husnul khatimah ketika ajal tiba. Adapun ureueng syik kamoe nyang hana lé, ya Allah, neubri ureueng syik kamoe nyan beujroh. Hanya Droeneuh nyang tahu di mana mereka berada. Apakah roh mereka dalam golongan sa'adah atau dalam kelompok syakawah cilaka? Maka, ya Allah, bila ureueng syik kamoe dalam golongan cilaka, pindahkan mereka dalam golongan bahagia. Karena ureueng syik kamoe nyan pahlawan lam udép kamoe, ya Allah. Uroe malam mereka memperjuangkan untuk geunafkahi kamoe-kamoe. Terkadang mereka meninggalkan kewajiban-kewajiban untuk geumita rezeki keu kamoe. Terkadang mereka terjerumus ke dalam yang haram bak geubri nafkah keu kamoe-kamoe. Maka ampuni mereka, ya Allah. Ureueng syik kamoe seumaken tuha seumaken leulah. Tapi terus saja berusaha. Meskipun kamoe-kamoe gohlom mampu membalas jasa-jasa. Terkadang kamoe uroe nyoe ka sukses, tapi mereka tidak sempat melihat kami dalam keadaan bahagia. Tapi banmandum nyan dengan usaha dan doa-doa mereka. Ôk seumaken putéh, kulét seumaken krot, mata seumaken kureueng trang. Tapi terus beusaha sampai geupeulikot donya. Ampuni, ya Allah, karena hanya ini yang mampu kamoe lakukan. Bila ureueng syik kamoe lam keuadaan teusiksa, angkatkan siksa, ya Allah. Bila kubu ureueng syik kamoe seumpét, longgarkan, ya Allah. Jadikan kuburan ureueng syik kamoe sebagai saboh taman di antara taman syurga, ya Allah. Bèk neujadikan sebagai saboh liang di antara liang-liang nuraka, ya Allah. Ya Allah, ampuni muslimin muslimat kamoe, mukminin mukminat kamoe, pemuda-pemuda kamoe, khususnya kepada pemudi dan pemuda gampông nyoe. Neubri, ya Allah, pemuda-pemuda kamoe jeuet pemuda-pemuda nyang jroh, aneuk-aneuk nyang menyejukkan pandangan, aneuk-aneuk nyang berakhlak, aneuk nyang beruntung donya dan akhirat. Bèk jeuet keu aneuk nyang terpengaruh dengan media-media. Bèk jeuet keu aneuk nyang terpengaruh dengan lingkungan yang sedemikian parahnya. Bèk jeuet keu aneuk nyang terbuai dengan judi online dan narkoba. Ya Allah, mudahkan kamoe untuk mendidik dan mengaturnya. Jadikan mereka-mereka sebagai penerus perjuangan kami untuk menuju kepada syurga. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وجد علينا إنك أنت الجواد الكريم، وعافنا من كل بلاء عظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.